Halo The Freakers, kita back lagi nih. Menurut kalian, kalau kita lagi asik-asiknya nonton, tiba-tiba ada iklan nyebelin gak sih? Pasti nyebelin banget kan? Apalagi kalau iklannya diulang-ulang terus sampai 3 kali. Tapi, di balik iklan-iklan itu sudah pasti ada usaha yang keras dari para pabrikan motor untuk memperkenalkan produknya di mata masyarakat. Nah, kali ini kita bakal kasih kumpulan video iklan dari motor-motor zaman dulu untuk sekedar nostalgia aja sih sebenarnya. Yang pasti, iklan-iklan ini sudah ada sebelum YouTube ada. Ya, sekedar pengetahuan saja ya, kalau iklan jadul itu ya gitu deh. Langsung aja ya, kuy, cekibrot. Tapi sebelum dilanjut, boleh kali di subscribe dulu biar kita lebih semangat buat share video berikutnya. Gratis, bo, cus. Honda GL. Penampilan mempesona yang menakjubkan. Gejolak darah muda kejantanan. Ini dia, mengagumkan. Tarikannya seketika, 12 tenaga kuda, satu tingkat di atas dalam segalanya. Mesin Ohashi Honda 4 langkah yang perkasa. Sporty, lebih aman dan ekonomis. Lambang keunggulan mesin 4 langkah yang menakjubkan. Kecepatannya mengagumkan meninggalkan lawan jauh di belakang. GL100 maupun GL125. Bagaimanapun juga, Honda lebih unggul. Honda C70. Eh, motor baru tuh. Mending ini. Tapi bodinya dong. Bodinya? Yang mana? Ditanjakan paling memble. Hah? Memble? Ya, jalan. Mending tuh Honda gak memble. Oh, Honda. Honda, soal nanjak, soal irit, Honda topnya. Honda Black Astrea eksklusif. Gak nyusahin. Tenaganya kuat, irit bensin lagi. Yamaha Sigma. Sigma, motor 2 tak 100cc, baru dari Yamaha. Kawasaki Kaze R. Penampilannya yang luar biasa. Selalu mempesona. Mesin 4 tak lebih irit, stabil dan nyaman, handal. Rem cakram twin box, garansi suku cadang dan servis. KZR.
dari Kawasaki. Honda CG125. Puncak prestasi teknologi masa kini, kuat, bergaya sportif, dan irit luar biasa. CG125, CG110, bagaimanapun juga, Honda lebih unggul. Nah, itu tadi 5 iklan zaman dulu yang bikin nostalgia lagi. Iya, yang terakhir ada iklan Honda CG kan ya? Video berikutnya kita akan kupas tuntas tuh motor dari Honda CG. Pantengin ya guys. Cus!